Eltahl pacna yac. Acn se na kuh acn sasuc. Lohng. Acn se na kuh acn sasuc. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Acn se na. Acn se na. Acn se na, acn se na. Alo tanga ikot. Sima police station. Ya, ya, kela ma ma. An kova. Ya ma, ya ma silo. Dumbass. What the fuck are you doing here? Ke bai leng. Man luhk ah. No. Check it out. Exactly. Boy, man, boy, man. Mama. Hey. Ke pacl ah? Ni back le. Primary objective complete. Ngan kie lang. Kum ke mai wa kum kum. Your squad is down. Stay alive, we'll bring 'em back. Last one standing. Squad mate is redeployed. Well done. Precision airstrike standing by. Airstrike in the area. Malu ba yun? Bunch of fucking campers, bro. Fuck you, bitch. Wait, lan kunal. Crossbow, yeah. Fin fahk an ye. Bring it. Bring it. Come on. Firing range, bro, or any, you go to your loadout, your firing range. You do that before we play it. Hey, sir, I can't hear you. Wait. Shit, shit. Is that Rudy? I do. Hey. Green light. We're deploying to the war zone. Resurgence. Stay alive to keep the squad alive. All right. I'm here, guys. Move on. One more, one more. He's here somewhere. Let me go, Dante, Dante, Dante way. Dante two way. Let me go. Lalang, lalang. Ren madu. Arriba, arriba, arriba. No, marica. No, marica. Está muy perro ahí, man. Motherfucker. Ma tiacna fahk ke kuht in oruh pac ma se, srihk lula. Additional contracts online. Ready. Grab your money. Oh, you fucking bitch. Wait a second, I'll be with you. Yummy, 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 yummy. You've got a loadout drop inbound. I'm just gonna snipe. Hey, nah, ma se. Sok sumo. Bounty. Ma fal na de lukewi. Hey, cover me. Better, better, ma se tuh. Open it. Stay sharp. Move. Move. Your squad mate is redeploying. Well done. Use 15, press stop. All right. Sorry, guys. That's my man. Fucking mine, bro. That fucking mine. Vamos a hacer igual que ahorita. Yo no. Pa na ngan ke emo, emo. Ma se tuh saksi. Señorita, señorita, señorita. Oh, ma lasr pa saksi. Yeah. An. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping. Bounty target's gone dark. We lost the contract. Fucking naughty duo pan. I got mine. Spy drones tracking us. Twin can fly drone jing abang nama. Like, kom push, and then, above slot na tok. Snipe. Pa, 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 pa. Here, I'm pulling on solo lan kie. Kafakari ton, nothing double na wini. Yemen na ruk, my pong and snipe that. Easy. You've got gas moving in. Nashtin. Mini. Ay, mini. Mau na panan den. Reloading it. Sifilpac pop, ingena pop se yurin. Mwet pa inge, mwet pa inge. Hey, mwet oasr. Eis, wolacna kiacn mwet puhkantwen na pa mwet se na. Mwet na luo, mwet na luo. Ay, pa, na luo pa liye. Mwet na luo pa nga liye ke kio. Na nuh ke acn se nga misac we ah. Run away, bitch. Run away, bitch. There's an increased payout for this job. Be sure to collect. One dead, one dead. Where you going, muchacho? Piece of shit. Nice. Got nothing to say, huh? Ayo. Sifilpac phone game ko. Tala polo ye. Yeah. Industrial. Are in the safe zone. Gas is closing in. Mwet misac se pa. Iron bed, yeah. File. They've got a SAM turret online. Fire sale's over. Adjusting prices. But down, man. Misac, body down. Stupid. Darn bola. Tala push button. Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps. Like you got no fucking armor, bitch. It was him, yeah, Dad. Tiac pa yac wet ingacn. Dan, tiac, kom ac mahsen. Len puleng an son. Na steam. Na fah ngan tari upac sutah ke paht ke kufen pu. Still have squad mates outside the safe zone. Wolacna kien kien se inge mwet se oraclah. Character. Resurgence has gone. No more second chances. Nice, nice. Hey. Sifilpac ngwet yes ngo, si tatu foki ki kahs se inge. Zipline. Dang, dang, ke level se lom ingacn. You bitch. Fuck you, bitch. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot. Ah, dai kan ni kom game. You're losing ground. Did you turn it off? Press the middle button. Yan kiyac se inge. Stupid. Ris! Nankiyacn. Nga fahk fototo. Nga fahk fototo lele. Tiacna orekma mountaineer se inge. That's fucked up. Viva la raza. Pacl fuhkah na tuktuki na tu na fuhkah sos. Watan kain si yose. Sia weta. Weta wiselo pa. Tiac se mwet kiyac na ke pise. Ma Leum soenna sahflah, eltahl sroacng. Eltahl ke scan mwet inge. Ma, tiacna lwelah in oasr wi kuht. Se boy. Ma, Malamites. Se ke. Ani ke intelek. I'm not a friend of you. Sel, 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 sel. Yes. Langan kuht som. Ye, mwet se met orekmakihn Malamites ke Call of Duty. All right, let's get it. Ne walan kiyac kuh, kuh Ninja Turtle. Oh. Ekuh kaukyak. Kok sasuc. Nge siyuck sihk, siyuck sel. Ei, el pa nga siyuck se. Ma nga siyuck se. Yeah. Ei, was I make kaukyak nuh sum? Ma utwe. June 31st. It's nice. Clean up mess. 30. You need to be two things. Shut the hell up. Why are we hearing these random people, bro? This is retarded. Yeah. No. I already cut your hair. Until your hair grows up, okay, okay? Ready to shoot. All right, Kosrae gang, gang, gang. Let's get it. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring 'em back. No, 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 get me, get me, get me, get me, get me, get me. Yeah, yeah. Pa pini, eh. Skybox UAV heading your way. Hey, fuck! There's one shooting me right now. This one, man. Right here. Where I die. Live ping, live ping. His whole team is coming too. Yes, ma luo pa room. Stupid ass. What? I stupid? I killed you, bro. Hey, calm down. That was me. No, I just killed the other dude, bro. That's not the guy. Oh. Stupid ass. No, tiac pa fahk lah. Tiac pa fahk, sie na ma se fahk. Surprise, motherfucker. Chirping, bro. That's not what he said. You're tripping. You're tripping. On roof, on roof, on roof. Oi. Oh, fucking A. Close the door. Do not let nobody in. Yes, wolacna kiyac lah tuh na ne uni wi. Wolacna kiyac. Fuck, that shit beats the shit out of me. Yes, kuh wolacna sin lost. Some Fanario looking ass. Why you running, bitch? Dejaron minas todo eso ahí adentro donde se Embuste el día, igual. Tuya uniko wi. Le? Tin. Ne, aok le tin. I mean, tin le. Nah, not gonna guess right. Your squad mate is redeployed. Yan, nakakum. Tuli a la derecha, a la derecha. Corre, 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 corre. Run away, run away. That's what you get. Sie pa ingacn, kan. Wait. Crack it, crack. Crack his ass. Operators from that squad. Hunt them down. Flight bomb. Wait, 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 move on, move on, move on. Oh, shoot. ¿Cómo te quedaron las tuyas? Yeah, yeah, yeah. He's running, he's running. Ma yang lasr lah. Nice. Ma se oasr lah. Hey, kuht in kuhtwena koluk. Kain ma se lah. Tuh pa kahsruhsr team, huh? Hey. Oh, go, go, go. Target down. Marking the rest of them. How the fuck you get my kills? Ay, ay, ay. Well done. Misac lucng. Ma se ingacn, ma se pa ru, we. Oh, shit, shit, shit. This one. Now I got my kills. Keep hiding. Your squad mate's back on station. Good work. Over at blue. Enemy UAV over. Returning to base. Move to the safe zone. Gas is moving. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Kut se pa slide uh. Is a yellow comb. Enemy SAM turret active. Armor. Fucking shot. Nga wo, nga wo. Nga wo, nga wo. Enemy UAV is online. Alang. Pa pac ke stairs uh. Fire solution was bad. Missed. Fire sale active. Buy station reduced. No, se tang ayo. Tower ako. Tower. Stairs. Una load se. Ay, lau ko no yellow. Down. Down, oasr met in jen. Ulina. Uniyac ma. Ma se tiacna? Unique purple se. Unique pa, lock, lock. Langa. Yes, inge. Hey, shit, no fires. Enemy counter UAV inbound. No fire. Mama. Ke ma sila, uniyac. Nga suk. Nga ma gang na nuh ke building se siskang. Pa, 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 pa. Nan, ye, kom measure ki cluster rang. Oh, shit. Fin kien cluster se kuh ma se ma se. Impact. Miser. Kien sip se. Mwe lai sa ngang ni ye na nuh ke kahs ah, wala nkiye. Like I said, it's a pussy. Blue house, blue house. Nga tuhkuh ke sahngweng se. Nga na di sruok ke buy station se, mwet pa keng. Party, party, kuht pahtlac. You have to move. Great, Mayo. Hey, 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 hey. Fuck! This motherfucker's lucky, bro. Fuck, no, no. Hey, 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 hey. Not moliyac lah eltahl mweun. Eltahl mweun fohsack. No caparoni, no caparoni, no caparoni, bro. Molwelah pac lo, lwelah misac pac pa inge. Stuff a lot. El sifilpac full health. Muhta na ke buy station an, yohk tuh mani, moul kill streak. Please, please. Chill, bro. Cover, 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 cover. Mister Palmer. Oh shit, no, he's all the way back there. Chill, bro, chill, bro. Nga tiac tu buy station then. Oh no. Damn it. Pull up, pull up. Y'all need to come this way, bro. I'm trying to tell y'all. I'm here, man. Down, malugo. Ako na pull off. In the fucking... He's there. Chill, chill, to your right, cuz. To your right, to your right. Bro, why the fuck every time I gotta fucking reload, wait? Fuck, Jasmine, come get me, wait, really quick. Yeah. I was reloading my gun, wait. Another blue off. Fuck, wait. Coming in. Sie pa ye, man. Every sim. Ahktahl pa ru. Last room. Oh, shit, down. Lahngo, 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 Lahngo. Got him. Fuck this game, man. Oh, bro, why did I do that, bro? Hey, shit, shit, shit. Yo, bro, I gotta chill the fuck out. Damn. Chill the fuck out. Hey, how the fuck you got the last? What the fuck? Yeah, I'm pissed off a little bit, go. Just a little bit. Ngan post ke YouTube, ngan post ke YouTube. Don't love. Nga ke sruok ke nohfohn na. No. Ngan skip ye nwe ke se ma nga modiot tuh fohlohk ke etuh lah nga misac. Takia. Aiya. Big bag, big bag. Small bag, small bag. Big bag, big bag. I got it. Hey. What is it? What is it? You eat it? What's your name? Hey, sorry guys, nga muh na sisel oruh. Would you let one of my friends come over here? What? Would you let one of my friends come over? From school? Hey, D-Lo, back up. I ain't trying to send you this, but back up. What the hell is going on? How come we got six people? Terrell, I'm so sorry. Those are your friends? Tyrell, what the fuck? That's Tyrell. Yo, what the fuck? What the fuck? That's even same. Yo, where are you, Tyrell, bro? Wait, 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 wait. Damn, I'm so sorry, Tyrell. Yo, yo, I'm sorry, bro, for real. Hey, I didn't. Fuck. What the heck are you guys doing? My homie, bro. Is there still blood inside my nose? It's a really cool dude. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Resurge. Five and your team can redeploy. Eliminate targets. What? Same place, guys? Give me. No, okay, okay, go in the room. Yeah, put in the bag. Yeah, online top, bro. Oh, that motherfucker. Whoa, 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 whoa. I'm a little bit low. Oh, yeah, that's a double. Yo, calm down. Yeah, let's stay here, bro. We ain't going nowhere. Ma pa ke ammo crate an ingacn. Yes. That is so crazy. Hello. Have you guys back? Yeah. We've got 10 squads active in the field. I'm dropping money at the buy. Gas is inbound. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Hostiles have established the SAM turret. That, lele. Get back inside. Oh, the loadout is here. Oh. Everybody get her, get her, get her, get her. Fucking bitch. Okay, never mind. Don't go. Oh my God, this fucking rat looking ass motherfucker. You're a bitch. No, he's a bitch. Okay. Yes, ina nem yes ko Piru, pa na so wa lelo. Piru sko na lena. Ele impat sige. Ke loadout an, hey, let na wo, man kan na. Hey, kuht fohlohk ne control walk ta ma we. Lost can be. Nangan. Tiens na wo wo si pa ngan. They're below us, they're below us. They're on top. Oh. They're right there, they're right there. Coming in, coming in. They're about to go. Holy shit, no, they're up top. Don't let them kill us. Fuck that. On me, on me, on me. What the fuck? Damn. He right on the wall, bro. The guy who killed me. Where, right there? Only one, only one. God. Ooh. Wait. Oh, apale, I can't even get one. Shut the fuck up, bro. You just kill me and you talk like I'm trying to. You just kill me and talk like I'm trying to be his friend, man. Hey, kom reset time lom an. Katsuraki. Pacna pa oruh nga misac. Hey, kalmacn wo na se pa el tari. Se. Wolacna. Pues olan pac kuloh rula. Nye tang, okay. Wo. Kuh, wo, tari kuht fahsr sun pa kalmac. Piac se, piac kawuck lom ah. Invite ma sie. Kuh in oasr mwet room. Elamites. Oasr random on sheet ingena. Muhta etuh lah pahyuck but trios. Let's get it. Puhla kuhnang se mwe ingacn. Hey, wacngihn kuh ma. Ma ye. Ma sroacng srolah. Puhs lah eltahl squad up tari, mwet luo, tolu, ahkosr. Sama se inge trash ah. Ise. Ise. Na pa isa wacng multiplayer Doom. Am lohng an wacngihn. Man, you're fuck. Not gonna enjoy your game. Okay, let me tell you this. Not gonna enjoy your game. Okay? Yeah. 'Cause the real shit is in multi. Well, fuck multi. Well, I like River better than multi. Oh, you tripping, bro. You used to like sniper from the day one. What happened to you, bro? You eat something? That's why I tell you, stop go to the fast food, man. They change your mindset. You know, that's bad. Bad stuff. Yes. Oh, shit. Reinicial. Na wi Pohnpei kahsruh ingena. GTA. Ja. Cyborg. Ay, ma, leng a dominate pac ke GTA, bro. Woo! Game se nga game ke yac 10 ah, na nga na lwelah ke. Nga tiac sifilpac welah ke. Me ma, nga tiacna, nga wi tuhlihk utwa, eltahl block ye wi nohfohn. Ke utwa se, ma lohkol kuhtuh, lah kasrkuhle. Ay, lut ke lohng block se la el koflah join kuht. Nina sure bro ke nin ke. Taken se pa upac se los. Kuh Taken ne, I'm kain Taken. I swear to God. That's fucking Taken. Suck. Taken. Nga invite ngal Taken. Nga sramsram ke Taken. Nga tiacna live stream se inge, la man solid. Clear graphic lal ah sun. Sun graphic ah colorful tuh gameplay lal ah fucked up. Better power ke Tekken 8 se, na Tekken 7. Bro, you know what I like the most right now? Ghost Recon Wildlands, bro. That shit gets you right. That shit gets you right, bro. Ghost Recon Wildlands got you right. Remember that shit. That's $19 in the store right now. And that's cheap. Yep, see? That's 19.00, not 190, bro. That is cheaper, bro. Nga lwekyak pienge. Ala, pienge. Kom in an palace scooters ko nga kom na. Say! Just put that little there. Nge tuh na lah scooter lal tiac pacna nuhn fototo. Pahng tot. Ac eltahl pa kom kaol lah sprint yam ke corner se na prat. Olan kiye na. Se ma mani kom fahk, suhfal mani lasr. Ama un yow scan in so yom mani. Oh, well, nga tara ma sen. Nga not tolerate that shit. El mani pa oasr kac inge. Nga ma kun yac scan ye oasr. Ya met se pa ruk inge. First blood. Na sahp first blood se pa inge. Muhta loadout an, tolya mani an, okay. Right here at the buy. Nga sound like Prada staff. Right here. Hey, right here, Prada, right here. This guy, bro. Right here, every time, bro. Hey, Rasta, where are you? Right here. He's funny as fuck. Excuse snipe, shit. Eh, mama tari, snipe. Omokola no snipe. Snipe in tige. Alright, let's go fight. As we do that shit. Eke roof ngom ta snipe. Ngom de kem komet. Ke ma se na ta singan an ke niko. Helmites, gimme. Enemy soldier incoming. Parena. Enemy se pa inge. Yes, kawadlan. Oh, shit. Away. Nothing. Sorry, matale biang. Ah! Sniper. A lot of sniper. Industrial. Miss. Never mind, strong, you got no. Oh, you fucking bitch. Hey. Hey, you a fucking bitch, bro. Basta mis lal se kina sikek tu. Ye, what line kaya ka sikek tu ke pa sang ni ye wing. Matolto, matolto. There's snipe. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Hey, fuck this lag, bro. You're a bitch, fucking camping. Got a Harper. It's Harper. Your squad mate is deployed. Well done. Like, Rudolph, you know. Na se pa ke Rudolph. We've got 10 squads active in the field. Fucking sniper. We're in the safe zone. You're losing ground. Move it. You have reinforcements inbound. Yeah. Got lucky, bitch. Stand to you, soldier. Stay sharp. Last one standing. Katsuraki, kom misac. You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy. Fire sale active. Has been reduced. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. You have reinforcements inbound. Less than 25 are still standing. The enemy took that one, but we'll get it back. Hey, almost, almost. Kill such a kill, hey. Katsuraki. Hey, Malamite. Hey. Nga som mol piru fahfahlok. Luhman wire tuh kuhtuh le supplier them loose. All right. Hey, nga suhpwacr tari friend request na, fohlohk tuh fah liye kom nuh game. All right, okay. All right.